Udah lama nih nggak olahraga. Ngelemesin tangan. Capek nih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakit gigi lo? Sakit gigi apaan? Ditampar. Buset, Jack. Siapa yang nampar? Lu kagak lawan. Udah nggak usah, Bang. Nggak usah diperpanjang. Nggak usah bagaimana? Saya mau udah rela biarin ditampar. Bro. Orang tahu lu temen gue dari dulu. Ya. Kalau lu sampai digampar orang, jangan kata lu digampar orang nih. Lu kesandung aja gue pengen tahu lantarannya. Sampai lagi ini. Iya, itu mah udah bener aja. Siapa yang kagak tahu? Abang. Iya nggak? Iya. Tapi kalau masalah ini mah kalau bisa nggak usah dah. Udah saya anggap clear aja dah. Clear bagaimana? Nggak bisa, gue kagak terima. Udah dah, Bang. Masalah ini mah nggak usah diperpanjang. Kagak bisa. Sekarang kita paranin. Bukan, Bang. Paranin, unjukin gue yang mana orangnya. Mari-marinya tuh orang gue kagak gamparin, lu yang gue gampar. Jangan, Bang. Ngomong kagak? Ayo. Jadi dulu, Bang. Jadi begini, Bang. Bagaimana? Sekarang begini, bro. Lu jangan pakai umpetin-umpetin lagi tuh anak namanya siapa. Lu kasih tahu, gue paranin. Gue pengen tahu tuh anak. Udah nggak mempan dikikir tuh bocah. Sebetulnya yang nampar saya Jabrik, Bang. Jabrik, Iya. preman pasar Iya. yang jadi keamanan material. Orang kata iya. Kurang ajar. Kan dia tahu lu temen gua. Berani-beranian torang, kagak mandang gua sekali. Iya. Udah nggak mempan golok dia. Iya. Ayo sekarang kita paranin. Jangan, Bang. Sekarang paranin. Orang kata jangan. Gue pengen tahu lantarannya. Lantaran lu digaplok itu ngapa? Jadi begini, Bang. Kemarin kan saya ke pasar. Nyampe di pasar, saya lihat ada perempuan demplon. Iya. Saya godain. Dia mau. Oh, dia mau. Dia mau. Ya, soalnya kan biar begini-gini juga. Saya makan mirip Sarukan. Pas dia mau ya, saya colek bokongnya. Heeh. Ya pas habis saya colek bokongnya, tahu dari belakang, gebok aja, gebok, lah. Lu digampar? Digampar saya, Bang. Kurang ajar. Iya. Lu kagak tangkis? Lah saya tangkis, Bang. Dia gampar saya tangkis. Dia Ah. gampar lagi saya tangkis. Ah. Disodok, jok, jatuh, Bang. Tuh anak jatuh? Saya. Enggak, itu ngomong-ngomong perempuan yang lu godain siapa? Jadinya Jabrik. Hah? Gua lagi nungguin jandanya. Ya, kalau masalah begini mah, lu nggak bakalan menang lawan gua. Semprul, semprul. Sampai masalah perempuan, Romannya gua pakai mau dikalah-kalahin juga. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.